вуом. Быдӟым нунал ортчиз. Быдӟым нунал ортчем бере, со кулэмысь улӟем бераз Иисус эшшо 40 нунал музъем вылтӥ поръяса возьматылӥськиз аслаз дышетскисьёсызлы, юнматъяз. Но ньылетӥ нуналаз люкаса со Галилея гурезьын, Елеон гурезьын. Азязы султыса со таӵе веранъёсыз вераз на апостолъёслэн ужъёсазы. Нырысетӥ люкет, солэсь юа вал, ку эксэйлыкед лыктоз. Тани куатетӥ люкетын апостолъёс огазе вуыса Иисуслэсь юазы: Кузё-Инмармы, оло тон та вакытэ ик тон Израильысь эксэйлыксэс ӝутӥськод? Соослы со шуиз: тӥляд ужды ӧвӧл дырзэ, сроксэ тодыны, кудъёссэ Атае аслаз ки улаз кутыса возе. Тӥ вылэ Святой Дух васькоз но, тӥ кужым басьтоды. Иерусалимын но, быдэс Иудеяын но, Самариын но, быдэс музъемлэн пумысеныз пумозяз ик мынам адӟисьёсы, ивортӥсьёсы тӥ луоды. Тае верам бераз, соослэн син азязы ик Иисус ӝутӥськиз, но ӝоген пилем сое азьысьтызы басьтӥз. Солэн ӝутскон дыръяз дышетскисьёсыз инбам пала учкыса уло вал. Шӧдтэк шорысь тӧдьы дӥськутэн кык пиосмуртъёс соос азе лыктыса султӥзы но шуизы: Галилеяысь пиосмуртъёс, мар тӥ инбам шоры учкыса сылӥськоды? Та тӥ дорысь инме ӝутӥськем Иисус, кызьы адӟиды солэсь инме ӝутскемзэ, со озьы ик лыктоз. Соос малпало, ини эксэйлык луоз, Инмар Израилез быдэс музъемлэн вылаз йыр пуктоз, со Инмар эксэйлык музъем вылын. Апостолъёс вал еврейёс. Соос малпало вал, шуом, быдэс музъем вылын гинэ со Иерусалимын шор кар луоз быдэсэз. Язычникъёс мукетъёсыз ещё утиськемын ӧвӧл на. Иисус соослы асьмеос адӟиськом: тӥляд ужды ӧвӧл дырзэ, сроксэ тодыны, кудӥз Атае аслаз кияз возе. Та чуръёсыз лыдӟыса адӟиськомы, но тӥ, шуиз, тӥ вылэ васькиз ке Святой Дух, кужым басьтоды Иерусалимын, быдэс Иудеяын но, Самарияын но, быдэс музъемлэн пумозяз ик мынам адӟисьёсы, ивортӥсьёсы тӥ луоды. Инмарлэн не только Иерусалим, Иудея, Самария, уже Израильын но язычникъёсын сураськемъёс, даже музъемлэн пумысен пумозяз Инмар эксэйлык быдэс вань калыкъёслы мед луоз. Озьы вал со малпанэз Христослэн. Но табере со инбаме ӝутскиз но, соос учко инбам шоры, кызьы, кытчы пыриз, кызьы вуоз. А кык пиосмуртъёс кытысен султӥзы? Музъем вылысен. Ангелъёс артэ соослы. Мар тӥ инбам шоры учкиськоды? Та Иисус кызьы ӝутӥськиз тӥ азьын, озьы ик со лыктоз. Озьы ик со лыктоз. Табере соослы кулэ вал возьманы, ку кужым луоз. Ку кужым соослы луоз. Иисус шуиз: тӥ вылэ васькоз Дух Святой, басьтоды кужым. Аминь. Быдӟым нунал ортчем бере, сизьым арня ортчыса, христианский дунне нош пусъе мукетсэ праздникез. Святой Троицалэн васькемез, удмуртъёс сое Трочин шуо. Вот. Протестантской христианъёс шуо Пятидесятница, малы ке шуоно, 50-тӥ нуналэз луэ, сизьым пол сизьым, 49, 50-тӥ нунал. Васькиз вазиськисьёс вылэ Инмарлэн Духез, Святой Дух, соос басьтӥзы кужым, адӟисьёс, ивортӥсьёс луизы. Аминь. Ну вот, Иисус музъем вылын ужаку, тыршыку, озьы ик вал адямиосты дасяз ни, шуом, кызьы свидетельство пыр. Мар асьмелы Инмар лэсьтӥз улонамы. Ивортӥськом, вераськом ке, не просто шоккетса гинэ, а улонэн, зэмос адямиослы вераны, кыӵе вал асьмелэн улонмы, кызьы Инмар воштӥз. И вераськом ке, соослэн учконзы, малпаськонзы, кӧня ке дыр ӵоже со воштӥське. То есть свидетельство. Куддыръя озьы, куке евангелизация мынӥськод ке, кыӵе ке гуртэ, кыӵе ке интые, соос тодо, кинъёс со, уг лэзё, со ӧвӧл, милям запрет. Со милем ик вал, учкомы на ещё со историез, куке Гадара ёросын вал 10 городо каръёс, 10 государство, 10 карын, Десятиградие шуиське, интыын. Одӥг сыӵе шимес адями, кудӥз перияськем Израильын, парсь лыдъяське вал нечистой. Вордыны кулэ вал соослы ыжъёс, чылкыт, кудӥз курбон сётыны. Вот. А если майбыр аслыд коньдон поттон понна, Израиль со вакытэ Римской империялэн вал колониез. Да. Воинъёслэн, римский воинъёслэн гарнизонъёссы, солдатъёс, соосыз сюдыны кулэ. Видимо, малпазы майбыр поттон понна, а римлянъёс парсез сиизы, соосыз сюдон понна продукция, со, ну, асьсэлэсь тушмонъёссэс, кудъёсыз зӥбыса уло, соосыз сюдыны, утьыны, кин ке но майбыр поттыны малпам. А со вакытэ ик со интыын вал одӥг адями, кудӥз сыӵе перияськемын. Сое жильыен думылӥзы. Жильызэ со тӥяз, чиктылӥз. Калык пӧлын со ӧз улы. Гожтэмын, со улӥз гробъёсын. А гробъёс асьме син азьло учком ке, сыӵе пулэсь короб ӧвӧл, а пещераос вал. Со вакытэ шайгуосын улӥз, чыр кесяськиз. Нокин но сое юрттыны, мозмытыны уг быгаты. Вот одӥг пол. Иисус шур вамен потӥз. Тани Матфейлэн 8-тӥ люкетаз, 28-тӥ кылбурысен лыдӟиськомы. Мукет пал ярдуре, Гергесин шаере вуэм бераз, сое шайгуысь, пещераысь потэм кык перияськем адямиос пумитазы. Соос туж лекесь вал. Соин ик нокин но со сюресэз кузя ветлыны ӧз дӥсьты. Соку соос черекъяны кутскизы: «Ми борды тынад мар ужед, Инмарлэн Пиез Иисус? Дырызлэсь вазь, тон татчы милемыз курадӟытыны лыктӥд». Соослэн палэназы бадӟым парсь уллё возьмало вал. Периос солэсь куризы: «Улляса поттӥд ке милемыз, парсь уллёе потыны ыстэ». Иисус соослы шуиз: «Мынэлэ». Потыса соос шаер парсь уллё, соку быдэс парсь уллё меӵ ярысен зарезе тэтчыса но вуэ быриз. Периос пыризы парсьёс пушкы, озьы быризы. Парсь возьмасьёс бызьыса кошкизы но, городэ вуыса, ваньмыз сярысь, периаськем адямиосын мар луэмез веразы. Соос учкизы, соослэн парсьёссы быриз, а парсь мар со? Коньдон, и ведь прибыль. Ну, быриз, соос адямиос шоры уг учко на. Соку быдэс городысь калык Иисуслэн пумитаз потӥз но Иисусэз адӟем беразы сое улон ёросысьтызы, со мед кошкоз шуыса куризы. Азьлэсь эн ветлы ни, пыре тӥ, со кош татысь. Ворсаськемын. Куда? Соослэн вань быр-быриз. Иисус дорамы лыктӥз ке, ещё мар ке шуоз быроз на. Шимес та адями, кышкыт. Медаз ветлы ми палтэ. Луэ сыӵе картина, куке асьмеос евангелизациен кыӵе ке каръёсы, кыӵе ке мыным малпаськом ке, сразу, о, запрет, ӧвӧл, кулэ ӧвӧл. О, запрет. А та картинаез адӟиськомы ещё, Лука аслаз Евангелиез та учырез ик гожтэ, куке Иисус нош ик ог палаз ярдуре берытскыкуз, солы таӵе кылъёсыз вера. Тани 37-тӥ кылбурысен, Лукалэн озьы ик 8-тӥ люкет но, 37-тӥ кылбурысен: Гадара ёросысь вань калык Иисусэз дорысьтыз кошкыны куриз. Уго соосты туж быдӟым куалектон ёртӥз. Сое пыже пыриз но потыны интыяськиз. Периос потэм мурт Иисуслы куриз соин огазьын луыны. Нош Иисус сое бертыны косыса шуиз: «Аслад дорад берт но вера, мар тыныд Инмар лэсьтӥз». Со мыныса быдэс городэтӥ Иисуслэн соин мар каремез тодытыса ветлӥз. Но калыкъёс ӧз лэзе пырыны, кытын вал. А табере перилэсь мозмытскем адями кытчы мынэ? Иисусэз уг лэзё отчы. А периослэсь мозмытскем адями мынэ со дораз. А ведь со адями тодмо вал. Городъёсысь, каръёсысь. Кыӵе со жильыен думемын, ваньзэ кышказы, куалектъязы. Нокин но со сюресэтӥ ветлыны ӧз быгаты. Вдруг мар ке но луиз, учко, а тон пие вал-а со? А, ну, вера со. Аслад дорад берт но вера, мар тыныд Инмар лэсьтӥз. Со мыныса быдэс городъёсытӥ Иисуслэн соин мар каремзэ тодытыса ветлӥз. Свидетельство. А ведь та адями ӧз дышетскы, библейской школаын ӧз дышетскы, теолог ӧй вал со. А огшоры, мар солы Инмар лэсьтӥз со улон вылаз, сое ивортыса ветлӥз. Вуиз дыр, 40-тӥ кылбураз мар кылӥськом: Иисус берытскем бере, калык сое ӟеч пумитаз. Уго ваньзы сое возьмало вал. Кыӵе воштӥськонъёс луизы. Нырысь ик Иисус периськем адямиез мозмытӥз. Соослэн вал парсьёс, кытын Израильын со нечистый лыдъяське. А коньдон поттон понна еврейёслэн верасько, со сиё, со, ну, вордон, со вузалон, так, ну, майбыр луоз. Нырысь соос учкизы асьсэлэн материальной выгода, кытын кулэ, со мозмытскем адями соослы ноль вал. Иисус со каръёсы пырыны уг быгаты. Мына, ворсамын вообще. А таиз адями, кудӥз перилэсь мозмытскиз, бурмиз. Со мынэ отчы, кытчы Иисус пырыны уг быгаты. Мын, вера, мар лэсьтӥз тыныд Инмар. Со мынӥз, ветлӥз, верасько. А Иисус нош берытске, тани шуо, Иисус берытскем бераз калык сое пумитаз. Азьын мар ке но вань. Уго ваньзы сое возьмало вал. Аминь. Дан Инмарлы. Инмар бакель мед кароз, куке асьмеос Святой Духен, Инмарлэн ӟечлыкеныз, вань ке кужым, Инмар сётэ кужым ачиз сярысь вераны. Асьмелэн кусыпмы Инмарен тупатэмын мед луоз. Асьме шоры учкозы адямиос. Инмар доры лыктӥм ке, нырысь одӥг нунал, кык нунал, сэре кыӵе ке но дыр ортче но, адямиос кутско асьсэос юаны: мар-о тонэн луиз? Кин тонэ воштӥз? Кин тонэ бурмытӥз? А ответ сётыны кулэ. Кыӵе? Иисус Христос Инмар монэ возьматӥз. Мон куке туж юись адями вал, но, тодо, Инмар доры лыктӥ, Инмар монэ мозмытӥз, адямиос учко, юало, дорысь кышномуртъёс, кудъёсызлэн пиналъёссы, пиоссы, проблемаос вань, соос юало: кытын, пе, лэчиськид? Ну, кытын но, Иисус монэ юрттӥз. Ӧп кылӥ мон сьӧлыко адями шуыса, Иисусэз кури, мозмыты монэ. Ну, со юрттӥз. Соос оскыны уг быгато, опять же. Ну, всё-таки вера, кытын тон, кин тонэ бурмытӥз? Кытын лэчиськид? Иисус Христос дорын, черкын. А ну. Табере ик та лушкан гинэ. Но всё-таки вераны зэмзэ. Дак Иисус Христос пӧяськыны уг быгатӥськы мон, верасько. Адямиослэн оскон воштӥське. А мукетъёсыз учко, а нош ик, пе, это, ми кадь ик луод ай. Уз. Озьы уз луы. Малы ке шуоно, мон Инмарез тодӥсько. Тодӥсько, кытысь потӥ. Кызьы со мозмытӥз, кызьы со сьӧлык кый куртчиз, вӧсь картӥз, шимес вал. Дан Инмарлы. Адямиослэн учконзы, малпанзы воштӥське, воштӥське, адӟиськод-а? Ӧні кыӵе зол свидетельство. Асьмелэн улонын свидетельство, то есть вераны, мар лэсьтӥз асьмелэн улонын Иисус. Даже, может, кулэ вал адямилы библейской школа особо потыны, со миссионер, кызьы, кыӵе кылъёсыз, со богословской кылъёсыз вераны уг тон, говоря. Озьы ужаны тыршо ке, адямиосыз, наоборот, янгышало, тон сьӧлыко, ӧпкелет, озьы, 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 со мукет дыръя кылэм уг поты. А если тактикаез воштӥськиз ке, куке Святой Дух нуоз, со дасялоз со интыосыз, кызьы Иисусэз возьмало ни. Мукет дыръя со берытскиз но, сое возьмало. О да. Озьы мед луоз шуом, куке вӧсяськонэн, Святой Духен, Евангелиез нуэмын потэ ке, Иисус сярысь верамын потэ ке, мед асьмелэн улонмы, и вераны быгатомы. О, со интыын мар лэсьтӥз асьме улонын Иисус Христос. Иисус лыктоз, нош лыктоз отчы. Кинлы верады, кинлы ивортӥды, быдэс дуннеез шобыртэ, солэн быдэс музъемез, духез шобыртэ. Со йыгаське адямиослэн сюлмазы. Йыгаське сюлмазы. Кызьы адямиос та музъем вылын олокыӵе юмокъёсы сюро, курадӟонъёсы сюро, малы адямиос курадӟонъёсы сюро? Иовлэсь кыктэтӥ, то есть нырысетӥ люкетъёссэ книгаысьтыз лыдӟиськомы ке, сьӧд пересь мар отын ужа? Куке ангелъёс лыктӥзы Инмар доры отчётэн, нырысь ик вазиське Инмар: сатаналэсь: сатана, кытысь тон лыктӥд? Ответ вал кыӵе солэн? Мон, пе, музъемез котыртӥ. Музъем вылтӥ со берга, ветлэ, утча проблемаос кылдытыны. Быдтыны, лушканы, виыны. А Иисус шуиз: адӟид-а мынэсьтым ляльчиме Иовез? Ответ кызьы вал? Тон, пе, ӧд пукты татчы солы кенер. Тон кенер, пе, пуктӥд, Инмар кытчы кенер пуктӥз, отчы со вамыштыны уг быгаты. Куриз, Инмар кенерзэ басьтӥз, озьы, озьы, озьы. Иов пыр возьматыны аслэсьтыз кужымзэ, тодӥз Инмар. Иов юн сылоз, чидалоз, сое быръиз возьматыны пример, сьӧд перез ик быдтон понна. А если мукет адями ӧй ке чидасал, ӧй ке чидасал, ӧй быръылысал со. А Инмар адӟиз Иовез, солэсь сюлэмзэ, быръиз возьматыны, со курадӟонэз, шугадӟонэз ортчиз, учкизы, но куке со вӧсяськиз аслаз эшъёсыз понна. Но эшъёсыз лыктӥзы со доры, но со тышкасько, вот, вот, пе, мынам янгышед но, соиз, таиз. Инмар кылзӥськиз, но одӥг пол солэн лекез потӥз. Дась вал, шуом, шонертэм верасьёссэ, эшъёссэ быдтыны, куриз Иовез. Курбон, пе, сёт, вӧсяськы эшъёсыд понна, умойтэм, пе, верало мон сярысь. Солэсь гинэ, пе, курбонзэ басьто. Аминь. Сьӧд пере отын но вормемын вал. Со луоз вормемын, куке асьмеос свидетельство, вӧсяським. Сюлэммес возёмы чылкыт, да, та музъем вылын. Кызьы Иисус шуиз, соблазнъёс лыктозы, невозможно соос медаз уз лыктэ. Котырто везде соос, соблазн. Но куректон кайгу, кин пыр со лыктэ. Да. Но шудо со адями, кудӥз вера, мар лэсьтӥз мынам улонам Иисус. Отчы тоже сюрес дасяськомы. Сюрес дасяськомы, Иисус лыктоз. Мон последний вакытаз, куке адямиос та музъем вылын, ну, уг оско соос, пумитъясько, пегӟо, керето, исало вӧсяськисьёсыз. Но соослэн улоназы кыӵе ке но событие луэ, а вдруг со адями шонер вераз, эскероно, вазиськоно, и разбойник Голгофаын Иисусэн ӵош кортчогамын. Кызьы со тодэ Иисус сярысь? Со Иисусэн кортчогамын ӵош. Кӧня ке минут, часъёс ортчоз на, и со пал дуннее кошкоз. Со номыр но уродзэ ӧз лэсьты. И шуэ: инэксэлыкад лыктӥд ке, тодад вай монэ. Кытысь со информация басьтӥз? Так Иисус Иерусалим урамъёстӥ ветлӥз, дышетӥз, а соос, разбойникъёс, наверно, пуко вал, малпасько, кин со, а, вот сыӵе адями, ну ладно, со мед ветлоз, мед дышетоз, милемлы со мар. Асьме ужамы кошкомы. Грабитьтыны, лушканы, эшшо мар ке карыны. Эве. Мед ветлоз, мар солэн ужаз. Милемлы-то уг йӧтылы. Но последний вакытаз со улоназ тодаз ваиз кытысь ке но. Ведь со монэ адӟи, ветлӥз, табере мар монэн луиз. И солэсь ещё вал сётэмын шанс, вазиськиз, Иисус солы мар шуэ: туннэ ик монэн луод райын. Аминь. Тӥляд котькудӥзлэн свидетельстводы кельтоз пытьы, дасялоз сое, кытчы Инмарлэн Духез вуоз. Да. Возьдаськоно ӧвӧл, мар лэсьтӥз асьме улонын Иисус Христос. Теология сярысь ӧвӧл, мар лэсьтӥз асьмелэн улонамы Иисус Христос. Малы со мыным кулэ? Ана. То есть вераськом ке, свидетельствомы, мар лэсьтӥз асьмелы Иисус Христос, адямиос пумитъяськыны уг быгато. А кутскиськод ке, вот, кудӥз шонер, Иисус Христос или Магомед, или мукетыз, со Будда. Отын кутскозы спорить карыны. Вот. Будда мыным номыр но ӧз лэсьты, Магомед мыным номыр но ӧз лэсьты, но мыным мозмытскон, выльдӥськон сётӥз Иисус Христос. Да, может, соос мар ке но, соос мыным номыр но ӧз сёты. Ӧз воштэ, но Иисус Христос воштӥз. Аминь. Соиз аргумент, адямиослэн пушказы, визьмазы кытчы ке но со пыроз, может, сразу уз принять со. А религия сярысь кутскиськом ке, то вераськыны, соос кутскозы спорить карыны. Со палэнтэ, вот. Мыным Иисус соизэ, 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 соизэ лэсьтӥз, соизэ соос уз ни быгатэ берыктыны ог пала. Он, может, случайно малпаськозы, может, озьы. Ладно, мед но со асьмелэн аргумент. Иисусын асьмеос адӟисьёс, ивортӥсьёс луомы. 10 городэ, кытчы Иисус пырыны ӧз быгаты. Периаськем адями бертӥз, вераз, кӧня ке дыр улыса лыктӥз, со уже возьмало. Озьы ик асьмелэн семьяосамы, котыръёсмы, чыжы-выжыосамы мед дасяськоз, кытчы Иисусэз мед возьмалозы, дан Инмарлы. Тыныд юрттӥз ке, мыным юрттӥз ке, может, милемлы юрттоз. Малпаськозы, соос курозы, возьмалозы пушказы. Аминь. Котькудӥз асьмемыз Инмар бакель мед кароз. Вань отын кужым. Иисус шуиз: басьтоды кужым. Аминь. Слава Богу. Куддыръя свидетельство дыръя асьмеос дауртӥськомы вераны, кудӥз религия правильной, кудӥз неправильной. Православная, евангельской, баптистъёс, пятидесятник, кутскиськом ке, адямиослэн йырзы кутске сураськыны. А верамы ке, мар лэсьтӥз мынам улонам Иисус. Православизэ куштыса, баптистъёсты, пятидесятникъёсты куштыса, ну вот. Во, озьы вӧсяськи, кылӥз, ответ сётӥз, мозмытӥз, соизэ, соизэ лэсьтӥз, дан Инмарлы. Соизэ соос берыктыны уз быгатэ. То есть мон ачим аргумент. Иисус аргумент. Всё. Аминь. Озьы мед луоз свидетельствоосмы, ужаммы, тыршеммы. Кытчы Евангелиен пырыны ум быгатӥське, адямиослэн сюлэмазы кидыс понӥськем мед луоз. Вот мед возьмалозы. Давайте вӧсяськом, йылпумъялом, со бакель мед кароз.